Hingke bayarok khak Hambai teiwesen rongna lamsogo tirini katal blogo jeng tini kok salainai Chini Tiprasa sikla tago tongmwng kaham tongnairokno tui hingke borok je samung kaham tangai tongmani borok nang belai khen Hambai maro appreciate ma khai borok Chini sikla rokni bai kaisa example ekdom good example haise amhaino hard workers khorokni Chini Takhuk bai norno tini malai rinai borok sakni kolomtwi khibiwi sak yakung bai bachana bagai chaitogui tongo baidi khib bayarok tei jora kobang nalai yawi tinini blog chenglai sinai iko naina bisingo toto ini kai busura phalgasla o Takhuk khoroksa malikni naikra phalwi tongo mas bo rang mano hini sao Belaino kaham ang o Takhuk no nugui belai kheno kha tongthoka haise belai kheno kha tongkha tangai hamba bui haike lama koraya oibo tongmwng sitra angya oi omo haike hard work khai dongmani belai kheno hambai haise help khaina kha jeng omo hai cherai rongno khaya nang omo hai Takhuk rongno hingke bayarok tei khoroksa Takhuk bai norno malai rinai bobo dugan barana oi fast food dugan rna hinui no cheng drop hingke nai tongdi dugan ni kuno bumung korida starting sari kaham jotono hain haita besa jotono lamsogo ani tenini o katal video ang tabuk kaisa jagao khaija norok nugi mankhana fast food dogan katal mane inke khaidi bor bai gisa kok saina denai ang omo haike norok no dogan ro rei tongma nugi omo hai omoro youths norok ha omo hai omoro ko omo hai samung tangmani belai khena hamjaka tangai hamjaka hama omo hai jora rogo kobangma youths rongno ang nukha kobangma jaga borok lama korawoi samung hamya kugulai tonglai ha korea hain bekar beral lai tong thia norok na ang nukha omo haike norok kaisa step nawoi just starting na norok ni 2 months start khaimani ke kom budget bai no money start hega hedaba business jengkha kaisa life ne mo kaisa samu business khainai jeng life onek change khaiman nong je jaga job khainai asuk khaimaya hingke bayabrok borok ni wansukma Belaino kaham borok je step naharmani amo belai khena samung kaham omo hai samung kaham rogo nangai tongkhang keno Chini sikla rok tei lama rok koragra hingke borok nang belai khena Hambai maro hingke norok bahai nang jakha bayap song ano kisa comment khai sabai di Hambai tinin blog asuk jora.